Nomination kwbangma pass khlainai. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bwskangni songre chini songja Purna Chandra Jamatia se kwbangma pairwnai. Bwskangni songre Purna Chandra Jamatia se kwbangma pairwnai. Bubagra ke! Bubagra ke! BJP o tongwi phaimani mungsa subida osubida mungsa nuklailiya, haini bagwino hajakliya bagwi bo tini Motha o. Bai tini chwng bangma para, Khampar para o chwng kaisa nokhla panda khailaijak. Tini bai chwng tinta jaga, tinta location o chwng joining program nalaikha. Tini oro jaga o 14 family tei 34 voter, 14 family tei 34 voter tini bo haino BJP yakarwi Tipra Motha party o phaikha. Borokno bo haino belai belai khe hambai yapharo. Chini thansa ni bisingtwi choba khaimani no teibo strong khainai hwnwi borok phaimani bagwi, teibo chini bubagrani loge o borok loge rwnai hwnwi phaimani bagwi, chini Tiprasani land rights, economic rights, chini chobano teibo kwrak khainai hwnwi phaimani bagwi borokno belai belai khe hambai yapharo Tipra Motha party ni bwkhaktwi tei ani bektigoto ni bwkhaktwi. Age je BJP phaimani ang vote kaisa rok no chwng ama chwng alliance wnglai phuru ta, aphuru waisa rok no ha, aphuru ni pore hwnkhe alliance wngbai pai tei ma rok ya kha tabuk hwnkhe ang anarosa o vote rw sinai hwnwi tabuk pai. Tubani BJP no le chajakliya hai, hani bagwi Tipra Motha o bana rok phaikha. Aswk aste bosor tongmani tak jora twi mungsa mo maya ta chwng. Nok huk bo maya kho, mungsa kwrwi kha. Ani bagwi ma hapkha. Tini chwng Tulsiram kami o kaisa panda khailaijak. O panda o tini six family, 13 voter BJP yakarwi Tipra Motha party o joining khai phaikha. Borokno ang belai belai khe kha bai khuk bai lamsogo tei hamjakma yapharo. Phainai salo chini choba teibo kwrak wngnai hwnwi asa khlaio. Teibo chini bubagrani loge rwui borok bo haino chini movement no strong khainai hwnwi phainai, phaimani bagwi tei borok chwngno support khaimani bagwi belai belai khe hambai yapharo. Chwng borokni khuktwi bo kisa khwnai nailainai je borok twmani bagwi chini chobano teibo kwrak khainai hwnwi phaikha. Hambai, tini chwng bangma para, Khampar para o chwng kaisa nokhla panda khailaijak. Tini bai chwng tinta jaga, tinta location o chwng joining program nalaikha. Tini oro jaga o 14 family tei 34 voter, 14 family tei 34 voter tini bo haino BJP yakarwi Tipra Motha party o phaikha. Borokno bo haino belai belai khe hambai yapharo. Chini thansa ni bisingtwi choba khaimani no teibo strong khainai hwnwi borok phaimani bagwi, teibo chini bubagrani loge o borok loge rwnai hwnwi phaimani bagwi, chini Tiprasani land rights, economic rights, chini chobano teibo kwrak khainai hwnwi phaimani bagwi borokno belai belai khe hambai yapharo Tipra Motha party ni bwkhaktwi tei ani bektigoto ni bwkhaktwi.